simahe monene twachire aiga ase studio ito ya Getembe ase enjoy racing iye gotwegeria mangana mayakuru asore aya otokonya asubugimobo na komanye kitobwenda okora twalione ase enjogo ja kwao mwancho morigereria no motegereri ogotobwatia obaira ogotobwatia ase racing ye kwote ya Joshua oikarero gatogojigonyekora monene mosiseni nera mangana atwegeire monene abase nkoro yae lindale tokwa makuru kuya ono kitogo chaka moikogoba monaintwe wigatwakorire twasabena gwasememe ya Kristo oyoro mugori to amen. Asante sana, karibu sana pastor. Asante sana mama ya hawo nchimulie, karibu sana Mulisia, karibu tochaki lesson pia mono Geoffrey na yo torigeretia sema bie abona iga twabakwandria seriateria Yesu na batawote bia nyasaye ngambu ya mono asobwaro batoretire ase omwaka omugima bono tugakare esabate yo moerio yo mwaka ande mbia mono singinyo twanyara ko batokubwatirana ase lesson kurwa ya chagete goika bona iga ane no mone kengese iga kyo moerio igo kiari ngi nyara kabage gotogeria igoro ya maegerio igoro ya Joshua kuruga guntu aligreti lesson yentangani ya rengo nyara kabage gotoroki about the recipe of success na kyo nyara kabage obubuibo ko nyara kabage bokoba nga komo tangane tinya sae obubuini bo koraki igo bokoborro na ande lesson ya kabire to kanyara kabato koba surprised by grace na ki neema ikonyara kabage goja story so ekagera to kanyara kabato kwegele lesson yeyo na kuruga una to kanyaranga memory of grace njireria ba Israel kuba tambo Jordan ba kube kama ginagaria anda korokia ngana ki ebimanyererio ebinyorio bikonyara koba bikoba fine nanto kaligereria conflicts by all conflicts kisegi emeye kisegi chinene na haro to kanyara kwato korama igiri ayuna na kiche the conflicts chanyara ko bachi ko baga uto kanyaranga actually te hende mitu kanyara kwato ko burwania anene moron satan but then we were assured again lesson yagatano nelinga God fights for you enga nonya esegi kere aye ko mutangane tio monene ni ga konyara ko ba ga gukubwira na hande to kanyara ko bato kuligere lesson yagatano na rimo omobisa oreme the enemy within the enemy within ngaba bisambaroro esegi na bokorore kanisa more igara kini baroro bakunyara ko baba kurwana kurwa ime kwanyoranga enjire kabireyo nabo konyara ko bage ko ba igara kindi rende bunaire ya sango nyara ale ko ba ga gotubwira eleseni ya saba egatereta igayura ya ultimate royalty, that is worship in a war zone. Inga nonya ya chige tunga wana batambukire ga nonya segi ya rengororo embiroro ba rengu nyara ko baba gokora egara banyara ko baba kuirania obwamate bwabo jasinya sai like issues uramono circumcision ja bitretinga banyara ko baba kwarugi was chinkoro chiabo banyara ko baba kwarugi manyirerio nga obwamate bwabo bwabe restored gochia ase sai. Then we looked at the giants of faith. Yori Joshua, Amo na Caleb. Na kuruga woto kanyara kabato kuligere the heirs of promises, prisoners of nganaboro rakini ko sembeliango kolateki nkororo. Then we looked at the true Joshua wekene oyori Yesu Kristo ekiageranero konyara koba gotura. And then we looked at living in the land. Na kito konyara koba to komenya ase enselia. Na ande tukanyara kabato kuligereria igoro ya ngaki nyasaye ale omwegenwa. God is ever faithful. Inere lesson to aligereria ya linge komina kabire na bono rero ngotoirere ase lesson ere yo mweli obwe kwote yega ama ene goto tebinga Jews tis day ekiagera chora rero ekiagera injina boro kereiri na baira moyo kereiri amaronge between ningo bwana ta kunyara koba kago sabwa lakini wono chora ningo muranyara koba mugo sasima aserito ko diarero ekifungo gyoto igorera ase lesson ya rero nigo gyokurwa ase Joshua emeronge ebere nainye ekifungo kyaye ye 15 nsarigo nabona firio yesabega yesome eturaende bwango kera ni matenga pastor ngo jya gukole crusade egetabu negia Joshua omwencho muligereri yege kongo yetekana Joshua emeronge ebere nainye wasomo kwaye uruchirere 15
na Bibilia igukwa nanse kifungu gya 15 kerabe timogo kiri gokorera omonene nolyo mwechorere rero oyo mwanchete gokorera onyene kinyasaye kiria kisokuru kinu kyakorete ngumbu yoroche erwa Efrait ose kinyasaye kyaba mori balia momenyete asense yabo kolende inche amona abantu benyumba yane ntomukolera omonene amen. Eke funge kio na bugo geko nyara kabage otoleta akio nande gekoleta ekite topic use this day iga ko nyara kabage tanga na ba ko nyari kana na baira maigeri mwana baro kerere nyasa wekene eningo bono o nyara kabage ukolera watenga na ando ba a guideline akio dia salida ngori diora bantu nganga kio ta te bakoreki bagendere you tell them the truth. Either by Bugatti or Sembakoraki, Babugatti, like you could have done your part. This is what Joshua did. Ekenaki Joshua and Yaltaka Kora, Agateanga, Inche Amo, Nenum Bayane, Ntonya Kovatoko Mokorera, or Monene. Inche Amo Nenum Bayane, Ntonya Kovatoko Mokorera, or Monene. And actually, Naboko Giri, Nana Seviche, you, Inche Rega, Norojunava, Semboetega Capisa, Abadigatigana, Andre, Plivunga, Bualingunya Kabagua, Kawa dress. Akanyara koba ukwanda asegaiga so korugaiga bona ko batenga inche ne nyumba yane nimbokoreki omonene yo nyasaye bonde mbokoreteki mboror na ekere kwara ira abantu boronge na abantu naborobo igaba witabiri na chorus and I believe pastor that is why okorigere liba itabira nete in you unison naborobo gatabanga will also serve the Lord. Ekitabu gya Joshua nigo gikunyara kabage go orokereria nga namaenda konyora abantu bachirale lakini bono na bakaira na maega bagatebanga namaene into na boto serve the Lord. Wise kuligere the issues east west into Airoje in the previous lessons lakini one biche ba oroga the ones into same direction which is sensemo eyamo bono kurugaiga Joshua nigare omurayobo nero kunyara kabaga kubatanga nande ne ekinakikire gitabu kyomo erio ya koro kingana ki agreement here actually this is like an address gosine nkwana ngonyara kabaga gakoba ya agreement yiga nige kunyara kabaga ge ko tonyolinga ningu kunyara kabaga komekia ire yiga nande yamanya ko ya toro kigure ya history yobu amate buaito amone chiguru bwechiga nande yamanya ko baga toro kinga ngakie kera to bua tuarete loyalty to this agreement e kunyara kabaga koraki ge akoba ya nyara kabaga toro kinga agreement yene bwata blessings ama sese ni wana koleteki na roro ekara tu anyalre koba to ko gaja eira consequently cases na jira jinjiro ekara tu tai ko nyara ko to gope na ande agreement normally go to other witnesses because in most cases ekara ko no agreement it has with witnesses na gaiga a record in promises of you future na kuruga wo bono this agreement ga ko medle lego. So there is a covenant. Nande gen to kuligere go chagu twarra go chomo eri kabisa nkelinga ekere Joshua toroja ko bande dabwa kurwa si Moses lakini bonere ekera go ko hand over ntoro jinga ninga go to hand over lakini ga go to hand over go chia sinya sai omonyene buna omoruoti. So this time around nyasaye nere ore omoruoti nere oromurai na ande ba go sababa Israel banyara ko ba loyal to God banyara ko ba ko tegerra ikegera will protect them na agreement yiga nere kanyara ko ba toro kereringa the Lord is the king data nere ore omoruoti bono kuruga guntu jikoligereria torrenga you are there na ande nyara ko ba to koligereria torore in sincerity and the truth free to serve the dangers of idolatry and finally finishing well na gitura nyara kaba to gukora boronge karibu omotegere no yoturigeta senga kiyega egera to egira so bwamo lesson yega Pastor Samba biamona Mauricia Joseph atulia sengenjo yogo totebi twabere to kwegera ase ekwote yengima oikalera gatuji gukora lesson yito anjira monda yatakotebanga omone no beiru mwigenwa tugira mangana manene lesson ya Joshua yatugire mangana manene sana asuguma bwito unaba Kristo no mwancho motegere no murigere yo tubwatire ase kwote yengima ngagerete nga kwanyore linga ne limo dirago konye kitoga ndeto kunya kwegera
nyuma monene ataraira ni buruti bwae na bigo tokanga nae kwigire gento gete kiragokonya asubugimo banda kotari goja kumanya na bonta togotange erese ni twakora yale gotanga God is faithful bono karenya sa abiru mwegenwa nere yado tenga bono yoro mwegenu now today choose Chora. ono chora igonga erese ni akaro kunyiriri by the ge chiko bwatani igonga lirwa koreye nere go Thomas ya next Nere gukoira ase. bono kere twanyorenga nyasaye no mwegenwa bono chora gento gekogera nabonaga nie usaligo irore kebungi ekyo Joshua 24 verse 15 onata ko irore tingana Amariko agoteba igasi 15 kira beti mogo kiri gokorera omonene lirore omwechorerero uyu mwanchite gokorera ye kara poseri abo biblia atebenga kira beti mogo kiri igonga tari bonsi bagokiri igonga Joshua kera kuona mangana aya muno mulisi abeka yase bicheyo abantu mbare barabo igo bateneine na abantu abakerukurigereria masiabo igo barigerere timotu no muntu raro mutu oyo sokiri gorake oyo sokiri gorake nere Joshua oyiro morai okobatenga kera abe bono muna tu atari na inu sabari gocha kuru Ijibuti gocha tugatambukira Yordan twigire Kanani twachandikire matesa ayonsi wikira rero iga kera abe ngamuraro buya gwanya sayo oyoro mwegenu bono rero chora Yari chora. lakini kurende jene nyumba yane obasi merega na chorire ngo mokorera nyasaye na baro bakarigiririo ya chorire igonga bibirie ekebunge ekyo gotosegeta kerenga na bekonya kana no nyine sabari yo kwegenda ekanisa ali asitore tali bonsi bari kanisa bachore bakorera nyasaye lakini Yoshua eragotanga no nyakinda kurigiriri turenga Abaisiraeli aba elio manyenga tali bonsi bachore bakorera nyasaye liribambuka Yordan baika mumbu abandi go bachage tusasime binyasaye bakamubwato ko monene kera bamubwato ko monene ano Yoshua bona ko batebinga goikera rero iga bono nyekera abanyasaye tabagogeti bono rero chora uyo murakorere ando waire Jobson yejinjire jeje egotebanga endera gochinza bono onye n'ekinyasaye kiriya kisokoro kintu kyakolete ngumbu yoro kiro Ifraid usikinyasaye ky'Abamori bali mumenyeta asinzu yabo kulende nchamo n'abantu b'enyumba yane ntomokorere nyasaye igongo baire Jobson ngonye n'ekinyasaye kirisokoro kintu kyargo sasima ali mumboro chura Yuferet yoryo omokorere onye na kinyasaye ky'Abamori yori yani Jobson njiroro bono muntu okoraki muntu gochora igongo mwanju muri no motegereri intutoranche koba ase obogima orobuya ose tobase obogima obobe kiagera twairwe ogochora kuri okuya okwo kera togochikogenderera korabe nyare go bagotokonya no aiga Nyasaye kare gotanga bono rero narangiri igoro nensi jibakirori Amen. Deuteronomy 30 verse 19 ngana abikira asamasie ino ebintu ibere obogima namakweli choro obogima mobe moyo mogo chora makweli mosire igo Jobson twairwe bono ni inchamo naye abana banyasaye tochore obogima omanya gukwana ochinzenga ngakiare ko buya mware gocha gochora obogima egere momenye kare na kare gonga na better option kiagere that is the only better option yes kiagere yende akabere obviously ni ogusira na Satan na mareka bae eso muliro uri baro seretugwe igonga na bonare gusegetanga ereseni ya rero na birenga nsugo byamono togendere Molisi egento gerega ukianga okiri yes numo basta abeka Joshua no bali nabandaba nando uziko razi Joshua bali nabandaba asiba kusiya maguchubura bumburoboke kulwatira sebicheyu naye baramoga igabaligire tujale kinyaka bora bunkara ali Joshua ko basiyemera yona obatebinga itu atali bado no turango nyakweta tuleme chanda mangana mangi lakini ali mushubura bolinje nongochi inonye mule na nje chora lero manyi yes because nabeko nyalekana kwate batura ba Kristo tokogenda lakini turachora stokuchi turachora nenyalekana enga nabetule ba Kristo asikaniza imu mwancho muligereri iya barandi baturandiriye sana baturagire Yesu lakini abantu turachora elutula biranyalekana ko kwendekaniza ali kukurandikira lituko kwaragira abantu Yesu olya lakini abantu barachora buyalero iga aba Kristo bachole intuto chole na itokochi ndike ntikiye gyatunyulinga gi
bono ingane yukurugu botoleka igugakale nayo gochora tari muntu ogochorera nenyalekane rero umurandia ng'abantu bali no azi kanisa erago toma tata no basta inchindo jigura aro ikangene munali gali sinjumurugyo yaro modode gasgo sumuraiwa bangine kanisa usomo dikonesi one erago toma idira ata mukane sinero hotel yali kanisa buje nero gusande nero gusabu no abantu korosi kwende basaka njigorundochi ya igwa igwa kwa negentago zaligo paka kianginyoiria kianginyoiri na chieta asigete crusade last year yes kana ende crusade chigwikibere ekanise nare actually igo family yo mugaka bwe family na ro rweto bulimo no yaga kagachu kabisa agachagasira bona abamura ba embaroro lakini bali gocha kanisa ono kingo kora vistation nkanda mumu muromo nene kingo ikororo tokumanyana twakulira maonde mate basta no mwana mbono gwacha kuburandio tata ne rubito bulimo etini entu twanje kurunya guta oya mao minatara enda bua igonga rero iga wachiroje kundandiri kanise iro gorabo isole aliwa tata aligweito igo igoraro manyete no mondo yo monte tari gochi kanisa tari gochi pira ende kunywa ngorasi bara ndora saba time out oji gorasi ba igo bono nga ara shua dinga kanisa kere goito igoro bwate free ticket igoro bora umulisi kanisa yagajire sobo ubule muno bwabo ngorandiri gakora ire igorani inuni numwarwara mwata kuchi kanisa yakana mwenda igura yaro iki ekangere challenge by the way na wewe kwa very challenge ndega basta sabogenda but the fact ne ringana ki eta ya nerega iga no ere koinoga but you just put it under the table kende ngeira ekera bora umbogale dik na ndiki biblia ukwana I believe na kiyo yare ngo communicate nga injinindo cheta yeyo eyure sagu lakini tara make use of it I love it sini mwachumulire linga barandi wako jebeka igona chora rero tuba isi ugugira nganda kenkiri giragere chora anya kukochora yushwera kotabanga no tuli na inu tuwatalire sana lakini nchini nyumba ya nenkoge ndande na inu kamuranje togenda igo baire freedom of choice actually bono Joshua oyu ako presenter Nyasaye mwenyewe na nene rako babu no muruoti ako bate na maana tu abaira ora baruoti abamugurigereria mwanya gutubwati nini but then finally oyu nko ba choose to worship the true God amen chora kumusasi Nyasaye oliweke wekene yama ya wote bunga Joshua ni gakongo kyumulisi otaragenderera yes Joshua ni rakongo kya sana kiagerere imeyae konyochore komokororo monene na karanga njikina chore komokororo monene banta bana atalire nabo nabo yare kobabuya so na bwate interest imeyae na barabu amanyinki bachori he had them at heart gona taite na baro bachori kiria chori kiago utalire na barabu gonga mbasa balinge moyo no ga bonto konyora kari kubasangereria ndero no muri ageria maya gutwinyoringa boro na maene you are there na gaiga bona kuje bareta asakurunga Sekem gaiga ene bwate itsoni significance was ne bwato buya bwaya ekiagara gaiga aiga Sekem no to kurigereria ritangani Canaan agwase Abraham banyalta ko babago camp no banyalta ko babago begeka ekambi ekera to kurigereria Genesis 12 verse 6 na ande gaiga Sekem yeye no Jacob monyene anyalta ko bagago koraki gako beka nereka ekambi that is in Genesis 33 verse 18 na gaiga no possession ya beta acquired by Jacob Rebuwe ko monyen ege pastor whatever Genesis 33 verse 19 na gaiga no Jacob anyalta ko bagago pari gusega gotinde kate foreign go gods abu family ja koleta ja betor ndro je Jacob akyorega akora some reasoning so Joshua akanyara ko baga ko bainyoria igoro ya story ya Abraham kurwa ase Egypt mpaka goika Canaan ase story yiga ige kunyara ko baga koro kinga Nyasaye nere ore omobui omonene gusinere ore tuoni nene ero nere ore tuoni nene enene kanyara ko baga tanga injina ruete inkarwa nane nkaboria Israel mbanyala ko baba kwebo liboka banyene guseko buga goikera omugondoria lakini nigo bayo nyorete as a gift of grace nigo bakunyara ko baga goikera as a gift of grace Joshua akanyara ko baga ko bategereranga
gakubainyoringa na inwe no mwakoreteki no mware aiga bono no that covenant yaba sokoro cheto ya nyalte ko bage korosigwa aiga raria Sekem. So korugaiga eseng'encho Nyasaye konyoro kodra mange asenjire gabeyu Joshua akanyara kobaga kobatebinga bono what you need to do egendo mubwanata okoragaiga it is to throw away the false gods munyara koba mugotuguta obo Nyasaye obobwo bubolimo ekiagero iso kurigereria gaiga Abraham agakambororo nahani Nyasaye naero kumura Jacob akanyara kobaga gokambororo nahande kurugaiga possession shirikia beta kwaya digaiga chikakole kwerendete foreign god chikaba jigosambuaro ororo. So Joshua also reminds them akuba inyolinga na inu bono gaiga you need to throw away the false gods munyara ko mugutuguta obo Nyasaye obobubo bobolimo munyara ko mugo serve Nyasaye weken munyara ko mugo mokorera Nyasaye wekene ekiagera Nyasaye yoreiga nero kunyara koba gagotugwera. So Nyasaye wito niga kunyara koba gakurigireria gagotoira kurumaega omanya gotoreta in the present tunyara koba tukurigireria nanaki the covenant history nyarate koba gakoreki igekoba. So Nyasaye onyora ngana korerete aba Israeli agumaega he will also do it for us. Bono history ya seka mungi gotoroki iga deliverance nyarate ko nyara koba gakoreki igekoba. God can still deliver us. Nyasaye na indu nabaga nyara koba gakoreki gagotoboria if only we serve him and him alone. Yes, Pastor. Bia mono asing'encho ya mang'anayo Yoshua igakara watenga no mwari You were there. Igonga gerako bate no mwari amang'ana bakoretheki baya maete baya iteire baya rorire igonga bono rerako batenga kiagera twatarira mono inu mwayarore ni mwaya iteire nzari gonzomere Deuteronomy kwiranira isano ibungo isatu indo chelingana gitari gokwanwa abo Musa nera na kwane tilingana gitaburi isano ibungo isano kimungu kia gatatu kwiranirira marikago tabago moncho murigiri ase eyo isano ruchirere isato marikago taba omonene ta kolete ukubwata na uku nechisokoro cheito kulende nigo akolete ukubwata na uku na intwe abanyene intwe twensi abatule moyo lituko lyalero igonga amang'ana ya Yoshua gote yaban aba Israeli tari mang'ana akoletu nechisokoro kulende niga akoletu amona intubo igo na abantu ba ukwaneru na abatule moyo igongo muntu ukwaneru mwanjo mutagere na ya mona inche kiagara moyo tuli chisokoro moyo chire chiyo ni ndu wana igonga abantu ba ukwaneru na abantu bare moyo igonga ne kitoko inyuri igonga you are there no tuli amang'ana akera gucha niga gutuinyuria kera tuinyuiri tu amanyenga bono tu abeire sesa bali tu ayaitire gocha elinde tumaye kumanyanga mulikia otanga bono Nyasaye na erabueka tugende kurigiriri let us look to the Lord erabueka manyene kiagera na erukurwa obogima ando to deriva kurwa ase emechanderi to bwate elinda tubeke asagia igongo mwancho motegereria despite challenges yo gwetera sobogima obuna ba Israeli ba yeterete kulende Nyasaye oyo kurigiriria rero iga mochore nero rakorai elinde bono kere tu amonyorire gwetera asobu maene na kene sincerity and the truth. Yes. Bono nyuma tu amumanyire twabeire oro tu amanyire birato koreire bono tumusasime asobu maene na kene no ayo shobona ukwana mang'ana maya verse number 14 15 yabo ese gitabu kya Yoshua igakuba inyoria ngane apiri yakoba kuchia sebale nga gwetera asa mang'ana ya ba Israeli ba korete iko banyarite kwerwa kuchia somo nene gwetera ase true royalty to the creator ase igo moiroko monene na komokorera aso kuigwera igo na aso bwege nwa igo rusukuru ase more Nyasaye chire chisokuru cheino cyale gokorera alia ngumbu yorocherwa Ephraim na asenzo ya Misri igo mokorero monene bweka igo mwancho murigereria egento nkiro ogokora ekiwate bigunga bone eliosa asime Nyasaye ase kena no bumaene kirusi aroro kiabulie abeko nyarikana abole kanisa lakini abantu nkarotarerete tu asomete nga abantu magwate chindari
Mondali kanisa lakini ngentongere kero kyaigene. Ama tena wakine kanisa yake akigera tena moyo. Bali bamwe abakana. Baba abakana. Omete bamuraba mwe abana baisimu hakana imbara sana. Ntoro bad. Dororo. Yani no ama tenge ngujine kanisa ngosoma ndirezi ngosabandi ngosoma ndi. Andoko nyara mumanyitiru. Mamanyitia ya tokubahereza. Lakini ngakiamarika atebire. Rusia ebinte bikurworo elinde tonyare gusasima Nyasaye asekene na Nyasaye bwekene elinde gwetera aya Yoshua nyarte ko ogote ya Israeli muligo magotenga elio bokoreri bwito bobo boikiranu asomonene twerue asemeremo yo monene gwetera asobo maene ekene amen ata bantu manyi tikokorera kene okonyora nonye no kanisa ali ase tuli nkoraro ndandake ndikonyora igintu getekere kigucha kwanyora ngankirige kwaburiwa kiabe kuteneni warangiriwe church board ya discuss ne binde mbire keregi achire kegutubereru ngeta etika kesoke especially kerege kalenge to muragete ne bikurenga barai yo bigotu uzene tabo murai amwana atokenga murai yo ne ro murai kanisa mwana yo tokira kagoso ekiuko yunga karaje tige into ete kwalire lakini ebinde bigotoka ebina biye bitote unga tubia aburi kurwororo elinde to sasime ya sa gwekene na tokole amangana aya yo Kristo asekene elinde gwetera asekene eke murikyo magoteba iga somereke somereke tamunkira agikurugunga Deuteronomy 17 osome 19 Marika goteba ase 15 ibere kebungo kya 19 15 na bibere 19 Marika gobeka igumo nchumuligereri andonsia suligereri tukorwa na agotegerera verse 17-19 sigetabu yoko iranira bibire agoteba 19 kwana iga ere na tuare ebukweyo abe ogosoma amachika yo ons asama tukubu mabua ebons ilio neorokererie komoiro komonene nyasao ye na kulinda mangana ons yogochika okwo na ayemeroberio echikire na kuyakora buya mono igo yacha kangere oyogote oyo ningogorugwere oyo kurukwere no yo chorire ko mokorera Nyasaye bonero gote bungere bono na chore kubwatia Biblia kubwatia miroberia Nyasaye echikire kubwatia mahorokereri Nyasaye elindanya kunyeiranirira asoma tukoyuma bwae elindanya ariko mahorokereria asesabari igongonku gweto mwanchu murira no matagerikira korae Biblia Biblia nerera korokererie kene na mangana aya machiko mone na chikira ase Biblia elino nyare kunyabwatia na koyakorera kiagera oinere Nyasaye oitobwe kene tuwenda gusasima ndire gwikora mulisia tuaba bantu tukuja kwirira asobo Kristo bo tuaba nibungani bimwerere yani tukunya kwirira toko tukani togombigwe tukunya gotoinga dadi mami baba Joshua ngukana legente kolengana nchira naro li Joshua akuligereria ora abantu abatu atali nabwo Joshua nabu atomo ikageto Nyasaye obayebererie na ruchi unabayebereri goja lakini orali nayo kunyo kubayebereri mbabwate ebintu mbire babwate Joshua mayetali gotena burunge busa mbabwate ebintu otebire abantana dotara umungino lino kinga cyumungino oli alabwate lirogi umuwago oli mumunyakali umuzawo oli ujali na ruwa bwero na atule na inuga lakini kunya kubayebereri bono lero chora mogo chora e condition neri Joshua kuba iyo ba Kristo baita bange to kwanga hakuba taibono Rusia binyazaye hivi treat away oye tobono no eno basta ga ikira se kanisa gite konyi kuyo basta bagolda mogo ende kanisa gite wasali kuna ba Kristo wate binga mu basta yuta kurandia uyunso bara agenda saruwete nyaruja ko totebi to Rusia binte itobwata igo maana gwaru igo maana bwaso iri opolisi naro ko joruka niso ujukwane kene mutu tebaya ne abaga kaba mtumura injira niri mbaruji mukunya kwenda kuchiali abange bayino murara lakini mubwate bintu ke Rusia bamuhanga Rusia unono burayi tubeke bone condition injinara ga Yoshua ko teba o Kristo bomboga neti kwebereri iboga neti teba lero iga chora onye mogo chora Rusia onye mulgo chora kabana
Actually chi condition injira akora Bangana makung san. in sincerity and the truth. Yes. E condition yang tanga ni akorunga fear the Lord. Yeah. Mama tota ebengo mundo muiruke nyasaye aba isoko kuminga bono ibono ndacha muiruke how do we relate with this person. Enga kitu kunyara kwa to kurelate nere. Lakini ga it means nga nyara kutwara maskani na ando nyare kwa go komosi go komoskere. Ekiagero isiko nyara kwa go koraigo na boko mayanga nyasaye no mochenuare ekera ro mochenu na ande ni goto gokora kiria nga kiria kunyara kwa ga gotobori. Ekera tu amuoboire nyasaye riori ni goto gope igoto kubwatia amachikae in sincerity ya meaning ajin koro chito ichiwanda chiba pigwa and sincerely and complete in our hearts inji tuara kemo agende ekiagera we need to be perfect egera gotokorwe kengwaso kenyara ka bage koba egechonu na ande kenyara ko bage goitabera nwarize asinya sai serving the Lord in truth nga kyuko nyara ko bago mo kole kurende ko mo tumekera aso maana ige minutinga obe faithful obo mwege no previous lessons ya toro ginga God is always what faithful so we also need to be faithful to our God and we need to be loyal tunyara ko bato mo tegera enyasa oito asenjire kabireyo so true service nige ko nyara ko bato gutwara ekarto ko nyara ko bato ko irenderia chinkora je otebanga mbuya mono na ande jiri chuko nyora ekinya sanya le ko ba korage ka gotokorera so nagekora Joshua akonyara ko ba tanga chora lero ngomo bwana to konyara ko ba mogo saba na ando ba ere kesanga inche ni gotora nyara ko ba to go saba go sego musasima enya sai so na intue ogochora goita singa kiejiga pastor amo na Geoffrey amo no yotorigeti asinga kiejiga ogochora goito is the same chora nga nigo to konyara ko ba to mokorera monene ekiagera now we need to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Ihunga tuachore komokorera Yesu magagararia ya. Ekiagara choose today to serve the Lord with a pure and faithful heart. Ekiagara to isikunyara kabata okoraigo na birigo. But then Joshua taigo tigaigo agotenga you are free to do what to serve because ihoko eresir okoiru buyabuga bu komokorero monene bono niga kokotebinga niga ko respect ogochoro kwao ayebu komonye omonyene lakini erewe komonyene he wants to Israel Spanyara ko ba komokorera nyasaye ekiagera ogochoro no kwabo woga korokonyene lakini Joshua taigo nyara ko ba betiriri iga ko borokereria egera banyara ko bagochora oro nyara ko ba ko banyuringa inkia ba Israel banyara ko bagokorerwa so they are now free to do what to choose go etra so koiraniri okwo aba Israel na barobo bono barorirenga na maene kichi so kori nyara ta ko bachi ko koroboigo na chieng na bokerega so now they are also willing na barabanya ko ba guitera birana na ko go tebanga na inturi oringa tunyara ko to ko mokorero rorio o manene bono ogochoru koiga na kukoro kwengenje mono kwegeriku kwanyare ko ba korokeru wasinjeri kabire bono decision ye nere kunyara ko ba konchoreria obugima bwabo korua se gosasime binyasae goja se ko mosasima nyasae oyure bwekene waise ko bamba koroboigo nigo bagonyara ko ba kasi bakunyara ko ba ko mochora nyasaye na ko mosasima weka riorio amasese ni wani ga kunyara ko ba korage ga gochoro bono aba Israeli abaiga nga banyara ko ba ko make the decision to serve the Lord Joshua manyata kunyara ko ba make a decision na ibwe ko omanyene ko iguleringa neriga you need to choose you know we could be talking aba Israeli past bono aba Israeli abaninje amonaye una toreiga no mwanjo murigererio jinga kiejiga inga tunyara ko batoko jora komokorera omonene ekiagera buna bono iga aba Israeli okay ntokani ko manyanga we can't do it alone chinguru cheto ndo koraki ndoko nyara lakini toise ko motangani omonene toise ko ribe ko bugama te boito goji asinya saa liorio na bago nyara kaba ga gotoboria na ande na batoko nyara kaba to komokorera so obo sibole bwa bene ni go bogonyara ka babogocha asenjere kabireyo to nywara jinkore cheto jena ka ba to nyara ka ba to uchenjiku many times ndiro konyoranga nyasaye tai konyara ka ba udurusia self responsibilities lakini ni ga go to beka free egere to nyara ka ba to komoko
tokomokorera ekero twamokorera ase enchera ekabere eywo rio rino bekogenderera boronge. Yes pastor. No aiga goteba ng'a faithful person is somebody who is dependable and trustworthy. Correct. Kongo omonto ore omwegenu no omonto ritang'ani era omanyera gwetenere Iye bono. muna Jesu etenere tagateganchera mwane Nyasaye twachore gokorera naende omonto egento giakabere kabe trustworthy wikaba omonto ore omwegenu free gochi ase Nyasaye iga eruete pi no bono egotosiemera gochi to free to service ng'a bono goika twerwe ase obokoreri. Yes. Ekero tutarairwa ase obokoreri mulisia mwabekera mang'ana amaya sana egento ngire narora gago Kebekerio. kiarenge ase okwigwera nobwegenwa Joshua akobatebi ng'a actually ng'a kibono birese ni akwana egento ngire yakwana ekia sana alikoteba ng'a ki ogosorora gwa Joshua nigo gokorokia ekena na ng'a goika yaba betireti abaisiraeli bakore ogochoro gokororekana maiso marore openly Iye bono. manyete basta ngorandi muri chikanisa ngorandi ole gali binyoro goye umuntu arogota njina njire Nyasaye lakini boro basta mwate bujiko batisu maite konyora ngo itande narabi njuma no moroki naraijaba ngumuntu te yabantu ni wanchenge ndi kanisa era kini kiribo bisigo nditamanya egere Yoshua kantikoteba choose today openly aba Israeli aba Joshua na aruchi babwate binyasaye biga manya tunyora kanira abisetera kabisa dabaru bigata kinyange tokwana Na ndaire gibaga. aba Israeli Yoshua kubali baganga onye mugwanchira na gochora komokolera beka tene maiso marore nsanza nganje na chorire na alinkale na irule beka tene abakristo baminto nere buyanga no ana egero gwachorire gokorera Nyasaye tikurigire linkige ligwakolire gintu nkiyugire ekene gwakolire uta oboye aeteba ng'anche na achorire kurwero monene ng'e konya numwibinde lakini bonere ngo bona atigiri omaita abantu abande omuntu naro orurweta marume agatole ka yikire kanisa lakini kanyoira abarei bali bamwaba ko batainga ya mwina awali ngochande bono utamoge taka ndiko bataina aso ikanisa nyira tiko yani taka ndiko ucha maiso marore umuibi olengo umuibi tando tabia abayiba mwaba ngaki omaite bunduki elinje na asamba lakini hako batai igolero nyako yango baikira uta no ali Kristo lakini hata jetana Joshua gukana choose openly beka tenen inu abaminto ngatuko ibana inu njobona atigire inu kamuraje mubwati rero gusimushigusira aba Israeli kukabale gocha maiso marole Sure. aba Kristo tobe maiso marole no ekanisa ime no naye abantu ntobo maite ndiko ikano ekanisa kwate kwanyora umuntu kite nara zinjo omenyiro oli kitamira kintungira abwata kusunywa tabanga ki kakina yemenya temanja no muyibende nakibona kucha kote aba basamba bajage tumuzo bamanya nabo ndi kanisa ndo mubiki Joshua taga nitimonga naye Joshua ko batei chora na ande mubiki maiso marole Tenene. bono abutu ale gotebanga free to serve. Yes. Bono wikabwirwe asobokoreri 24 verse 22 Joshua merongo ibere na inye uruchire merongo ibere na ibere malika kubeka biya akwana magana kubwatia rosoma 22 ego tebanga Joshua akabatebya inwe mwebereire birori nga mwacholire omonene bakairanilya twebereire birori intu abanyene akabatebya Rusia Nyasaye chingeni echirazigatia ino monchole chinkoro cheino asomone Nyasaye baba Israeli igonga liribatire ina Joshua ko batainga bono rero igachora mbachorete Yes. baitabete 22 mbachorete baitabete bono kera baitaba no akale ko batainga bono ibinte byonse pimwa rusiri bono mwabirusiri ase gatagati ino bono yerwe asomeremo. Amen. Naende gento bibiri buna kwaso mabu iko baitabete chorus twebereire birori itu abanyene iko baitabete ngabono na intwe anye wachorere Nyasaye na intu twaitabire Nyasaye binero tuzaziba ono Yesu akabatenge bintu biri bono byose tuguta muiru asobokoreri iko nga mwanchu montegere no murigereria go egento tokorigereria gankeringa asobogimobo elio emeremo yaebe meikera ne yobwege ngo cha somonene ditanga ni wikora abwatuka
ebintu biri obwate mate ebintu mbire tobwate bigotangana no gusazima gwita asomo nene nguri gwekana masaba ito tari gwekana asenge nje ebintu tobwate oyinyorekere aba Israeli bakurwanese gina aba Midian Samuel gagocha nyuma bayibire sanduki y'amachiko elinde babenero wetera chinguru chire sanduki ile bwato simba bwesegi lakini bibire batanga bagaitwa nonye bangine sanduki ile segi entangani bagaitwa that is first Samuel chapter 4 first Samuel chapter 5 baiturwe segi entangani ya kabire bona ali bakare kwa nda Samuel second Samuel chapter 4 natobanye soma goika Samuel uko batenga bono onye mutagete mubwese iri tangani rusi y'ibinyasaye biri birasegatiye na bibi aberege tanga nekene kere babirusetie Samuel akabugurie ngondo bakanda kurweke ngwanzo ibagenda tukurweke ngwanzo ba Midian bako baboera baachire bibire gotebanga nyasaye akareta embeo from yani maizi yarwete ekaburukania ba Midian bari bagaitana ba Israeli bakabuga no gabono Samuel akare guteneriri na 12 katikati ya Mishipa na Seni okoroka asali Ebeneseri asenge nchubwaro wonya sawa kare otoretire igongeri obwe oikora arusi ebintora amo na biro bya segati yawo bitange tugusaba kwao bitange tabana baombara liku bitange tabana baombara nyoma na kunyomu igongi gentonkiro obwate kegere tibiyonsi bire kere wakirusirio bono lyo gokwerwa asobokori faithfully eline yasago ikirania magani yao na koiraniri ikiro gwanja kwae bunaganeti ekiekyo na ki Musa atebetie aba Israeli keroso Exodus 19:8 nera na batebetie magana yo Yoshua gate aba Israeli aba igonga goika tobwatoke ebinto biri totarirete na binyare kana muna twakwana riri mundu naro konyorore kanisa na akawalire binde bikale squeeze korambya ngere gosira mwana mokekera ibuiru okonyara ko bikirwa gankinigete koboko kamwamuga oseigoti enjerende ebyente ige washirianga kagutara para tarigererwa basonyo yonge enjerende no ono muntu yokarega no hari kanisa aigene tenga gantaka na ukaratanga mwana dasoyo yongo bigire za ezembo yonge ebira bitawote uturusi otwarira kanyasa ebira bitawote ukangoro virusio eline nyasare ndo mwana oyo ibyo mayita mwana so inese uyishoko yenda yikendisa boniga inyo ngibi ntimbiro time iri usino gutamanya abakristo baminde umungena narali bayide ukoreka nitiege besti kyumwana atamuira sabantu ikarakulikana akeli chetere pini nabe geto akunde getagantu gitega akatwanga gite lakini agena bimuntu numurayibye kanisa umuno umugago winge no mu kristo monene lakini no time iri gutamanya Yoshua na bibi akota yatorusi bono birusi yarumo njumuri na biranyarega na tumanyitiko nyowa jinyasaye binyasaye bintu binabiye torusi virusi kiagera with that na riera wrong and remember by the way Joshua igakona kulikuwa na next speech anda ta karaki aya ndrete kurwa speech era omoto ikiara ta ku finalize one is just moving on with this ngone bakunya kuitabira na ni unison aba motegerere iko bare ngunya kuitabira na bone ria gatatu akubatenga na maene bono muitabira ni raya iga then remove the gods amongst you rusio bonyasae bora aseme yeno na elie speech ina ndistiro wakaita na bagatebanga na maana will do what will remove some Joshua 24:24 or would speech you had how we move Amerika gotebanga abantu bakairanirya Yoshua umunenya sawo itonere turakorere na mangana aye na rotura iwere we are out free to sa igonga bone bibions ngoruzi tole tonyara ko batoko mokorero rorio omonene nyasawo ito koruga ku Joshua he went ahead na kanyara ko baga ko beke covenant oko bwatana kole buronge buna engereri Moses yanyarite ko baga gukora Joshua nera kanyara ko baga ko bana anda amachiko ayuba ko nyara ko ba ko bwati bona amachika ya iga ni ga nyarite ko baga ku based on that living relationship obuga amate buri bwabo barenge amonanyasa amonanyasaye koruga go Joshua kamanyanga nere banyara ko baga gutigerwa egentu ge kunyaga ko baga ko babuneke ekenyorio ge kunyara ko
ko benyoringa nga kibako nyara ko baba ko menya amoneko ne covenant so ikagera kabeka okobwata no koiga azokorika akanyara ko baga kobeka etate monument erige na riria egereri nyara kwa kabariko twara bune kenyo ekenyorio ekio Joshua anyalta ko baga ko make because that commitment banyalta ko baga koraki bakobeka kuba korigereria gawe barigereria ngaiga kai ntwe itabirane tenga ntu no manne to koraki to go serve then banyara ko bakonyora so ekige to nyara ko bato korigerenka ekero uko sasima emebwekano teri igoro ya status yo bio kaiga lakini nigere egento kerio kunyara ko bakorigereria go kobeka nyasaye ugose kobeka in place of nini in the art kwa muruzi nyasaye kwa beka lakini bono abantu abakonyolunga mosasi menyasa nyasaye so we must choose nga tunyara ko batoko mokorero mone omonene ekere tunyara ko batoko chora boigo we need to throw away obo nyasaye buli bonde obo bokonyara ko boko soa igatia yaitu na botoranya gukwa no bunyasaye tunyaga ta bobo nderi ndiro nyore ngano ene gasi umate yabire nyasaye yao no ene gasi yao kora yabire nyasaye put it aside muisonde na igwete when we were celebrating Christmas inkarora abantu okay konyora namanyire nga babiro batatu mpache baigoreri tukuri bali bakobete bekarende essential services lakini nkaigo bagotangasa nga no unde bwensi aisho kunyara kabaga koigora ritu keriga na ndakobetereri bono rio no rifurigo komosoera ngara chi message chigota nga mami ndego kora ndoikogo so many times na bakonyora bunyasai bwa kodrik bwa beiror so kuruga what we needed to do let us choose to serve the Lord in sincerity and truth egera tu abire boigo rio na boto kunyara kabato ko prosper asenjire kabire yes pastor Samba point injira abusatu chibek point yentanga ni igego tebanga first decision to serve God is a serious one gonge egetambo kire getangani kioko mo korera nyasaye wikari tangani bwerwe serious bi okweruke yani yentonge okera gutange now you have decided today henceforth I will serve only God gonga yentonge urende kira chikuru age gutange gonga wikorwe point ya kabere second decision of the Israelites to serve God must be their own decision gonga komokora nyasaye wikebe ochora kwabo barabwa banyene igonga ai na muago komokora nyasaye wikakoba ochora kwenu inwa banyene that is why Joshua tabachorerete igaba that now choose kagera ari ko bachorera andake ari ko banga ababetereria igona intuka kitote bunga komokora nyasaye nyuma kikuoro kiwenchera it is now you to choose kagera nchera kwaro kiu bono tuli kubwa tukobako betereri bunga bono toene injeri to betereri chieri nga sukamutu para iga tuli kubetereri go kwaro kiwenchera kwa bwati point number 3 agote banga to serve God serving God agote banga Israel must realize that humans cannot serve God in their own strength. Yes. Gonga wikaba Israel wali kuma yanga mba kuma korera nyasaye wetera singuru chiaba barabo banyene. But they have to seek strength from God. Gonga nyasaye wali kuma chinguru chio korera nyasaye yo. Bono kerema mokolere nyasaye sekene andi ba chore barabo banyene andi ba liga ni chinguru cha nyasaye kurwa somo ne okore mirimo. Now there is the danger of idolatry. Bona kera tu anyore ko kore minto birba mi jogo ni kwa nyasaye boni me chando nere go tonyora me chande yo go to ko nyora bono na Joshua 24 verse 22 mpaka 24 ni kwa ni tabu me chando kieto jiko nyora kera tora nyare to go korera idolatry go sasi me wekano ne binyasaye ne bintu binde to kora biroko bitali wanja kwa nyasaye tuchakirirenga 22 itwa soma 24-22 Yoshua akabatebya inumwe yabereire birori nga mwacholire omonene bakaira ni etu yabereire birori ntwa banyene akabatebya rushe nyasaye chingani ekirase gati ino monchole chinkoro che ina so monene nyasaye bwa Israel bantu bakaira ni Yoshua omonene nyasaye itonera turakolere na amangana ayena ro turaiwere asili tuliria yuwe mirongo ibiri na isano
Yoshua agakora okubwatana kugotianania n'abantu abo na agosekemu akaba amachiko na emirubuli baravwatie bono Joshua ngo finalize yakare nyuma bona abatebire nga imechando nero dangerous ni mechande kubanyora asugo sasima ebinyasaye ebi nebinte bimubwate mwegenete mechando kiye kubanyora number 1 igomora nyare kuba mugusira kana mora ende gusasima ebinte ebi number 2 ogusasima kwino ngo gwanjirwa so mona mole nebinte ebi number 3 ebinte ebi gobira baraye guchi asugo sira wakale na kale number 4 monene ta kubanja buna abana baye onye mole nebinte imugo sasima bono nalieri Joshua ko batayinga bono obwatanire kubachika ali Sekemu elinde bakole ikiro wanja kwa Nyasaye uno mona bachikire ngo mwancho motegere no murigereria binyasaye ebi andake no biragere omishuguru tugayuru binyasaye no biragere osire kale na kale binyasaye na biragere Nyasaye tigugusaba kwabo binyasaye na biragere no nyetali ayweka omone nange baka abana babo bakabachukuru bakikiare yakane ujimayaga wetero umuntu oyo igonga ogosiaria gwitu kwagera twareterera baka abare bagocha kujimayaga no gabo ntogotebunga Joshua ko tateinga bono nyuma mwabwatukire ebintu ebi bono mwarigane Kristo una Moses anyarete koba ogotebya ba Israel Psalms 31 verse 2 and 3 abonaga niyo gensomere Psalms 31 verse 2 and 3 mwana na abuda udia kuwa na nera maya Saburi 30 nekemo kibukia ya kabiri ni ya gatatu tegerera oigwe amangana ane obe omwango gontolia ngo kabe egetare kiane ngotamira na ebuli yane enkongu na ontolie igo Amen. igo nga Daudi igakorera omonene omotebiringa nyuma na tugutire ebintu ebi bono tegerera igo gusaba kwane kiagera na atire gusazime mebwekaniye bono na amuire gokorera aye elindo iwe ogusaba kwane ontolie kara wantolirie now I will serve you faithfully nganyerete ugoja kwao igongo mwancho morigereri no motegereri utotegerere tobono mambi kunya gutubwatia Nyasaye gatuchikire ngerio bono twabwatukire bintebi bono monene na ari tayari kugusaba gwitu aindairanerie lakini oyo tole na birobyo monene takwira ni gusaba gwitu igonga dangers of idolatry gokiragere tusirie oburutu bwa Nyasaye ntoswaroro igonga no na ba Israeli mbare bangete bagasira yokoba yutaigwira na gutige bintu biri tali ngambonzi batigete mbare bangete barabu Mbale babo babakani barumbangete atanga ndo tiga alimaye gato soma Yoshua omonyene ne Yoshua stand for Christ the true Joshua. true Joshua the true Joshua Yoshua tokwanira no liyo talionde igona ande mangana aya Nyasaye Yesu ko yakwana igo bono eyentungiru mu kristale bulinga ki ekera bona nchiri ne alusiria se birimbwat na achiri ngende tegusasi mekanisa Yoshua akubatebinga bona se tu akoloko bwatana na Nyasaye aliseke mwakaba amachiko braye bakubwata bono mu Kristo ko boli ali nchina alusiria bintu byane ebibe na achire kanisa machiko naro Yoshua gakubata amachika ali abayete seke machiko barabwati Biblia ngeye nero tu airwe bo It is written. Umukristo naro kuja kuli bono ngingo bwatireni maliko nara onye konya kwa ingo muibyo katika eli gerenga toiba Yes. kwa lingo munya ku katika tokoru butumani yani ibyo no bire Biblia igunchirenga Yoshua akandi kubira ninga bono nya mwacholi na mwanchire ekatiba ya Nyasaye nero mukubwati bono tali biri binde nakiako batigira aliseke munga bona machiko naro mu Kristo chire kanisa ayigwere abwati amachika Nyasaye na machiko Biblia Amen. yes. So having done that, how do we finish well? Nagito kora buya. Ekere tu akol tu abuat kapa chiko wote dole triji harusi waro. Pono no kora bro. Kora bro. bono gokira unya Ora Joshua is crowning the speech. Anda ko crowd no ko banyolinga na maene regardless of the challenges. Mbaro roba bete faithful. Na ndo bakateba inga intwe no nyantu akwa. Auto koiruba ka sense rio mwando no to wichi konyara kwa gokora to gotindeku. So Joshua is now performing the rites. Chiaba iga barrios oyo mobo iga lingunyara kwa bagorukunga Yusuf
Yusuf niga ko nyara ko nga mungire uja sokoriche ino actually that is in Genesis 50 verse 24 up to 26 was Joshua yo 24:32 you can read Joshua 24:32 amauga Yusufu aya ba Israeli balentete ku Misiri gatinde kwa Shechem yes asobole mu bwensi ile Yakobo agolete kurwase basinto ba Amori ise Shechem aseri goliri ekifedha liga nelimo obule mu bokaba omwandu bworolelya rwa Yusufu obole mobo bokaba bworolelya rwa Yusufu omwandu igonga nabate bete ngatati inheritance ama ene Jacob inheritance nabate bete ngaga no aguchi gokoraki ko enwo to nyolete Joshua tabanga na ma ene ga se Misirinde it is in a foreign land so all along ga gotanga mauga ne mogotarana na nga through the journey Yusuf obaraire na bono no aguchi konyara kabaga ko enwo bono Joshua na ga take that right in this second agunyara kabaga ko enema ama mauga was remains chango cha Joseph so however there were various generations chiro chuise kuligereria oko tinde kukwabo ni gokwanyara kabaga ko in the desert yoro jono choba trace direct to kunyara kabaga ko ba trace but the new generation barabuni go banya te ko baba ko and wa ase enseri yomwa ayo yomwando amona bamwabo bali banya te ko baba go tigera barabege abagenwa in unfaithful generations because generation jango jira unfaithful lakini to commission mababere bakolete bako babege abege no abuna bono Joshua amona Eliasa wesukulige Joshua 29 to 30 so a generation yega ekanyara kabage go se kiareke kanyara kabage kabe kigenwa mbaka enga kielia na antenye next generation nere guchi komegite the treaties ya the treaties ya barakini each generation bono ne bwende nyara kabage korosio bugamate bugaba na yasa na nyasaye buna tanda do kuleruga ndugena to nyara kabage korosio bugamate bwitamo na nyasaye na okwege na kwa Bible na bogo kunyara kabaga konya abantu banyara kabaga make the right decision in other words train up a child on the ways akonyara kabaga koraki na kabaga ko monenta koraki ta gujitiga ibuno moiboli na bokonyara kabaga ko lead your children in making the right decisions just like Joshua anyara kabaga ko lead the Israelites in making a decision na ande bono na intuntu nganta ko batoko na go heko this way that for us to finish well for us to nyara ko bato gora boronke we need to echo that beginning first that inje amona mwane will serve the Lord inje amona mwane ndunyara ko bato ko mokororomo omonene ego yara ko bago toro ki point yange berega nga o jaga korogo kongu ni wo ko nyara ko bago ko mata lakini ogo kora korogo kwegenwa ni go nyara ko bago ko mwata mono kiagera ko ri gusini ko koro kwengenjo mono maite na bogo jage kerundo oige gochi gatigari onyara ko bakora wakerense lakini gwachira mono kwegena bagenda kayomo elio rio ri na bogo nyara ko bago gukora boronge gukora boronge ni gemineti nga tonyara ko batoko ba connected with our God nonya kero kende na bora anyora mangana go kwarusu kwa bere gotiga lakini rende you need to be faithful amona nyasa na nyasaye esawali na bego nyara ko bage korakana enkongo lakini ne kwa rango mwali go karare lakini be connected with our God the moment we do that then we can always do what finish well dio na bogo nyara to gukora boronge kada to akodo boronga sinjire kabireyo we can live as per the promise una Joshua anyale ko ba ko beka that will serve the Lord na ndu will echo that chorus will also serve the Lord. So let us remain faithful. Let us echo the statement to tebenga we are there to serve the true God. Amen. Mbuya mono kitwa kore resenigo entonkera naga nimbeke asomo tegereria no murigereria. There are two examples chiabantu to kwegera ba kurete buya. Sure. N'abantu abo gukura kwabo buya maega baeterete challenges ibona gitana kubora jiro jinjiri kubora na challenges beterete igo jinge jinkongu mono andake kerengo jire ngandi ne jito mwanchu murigere no mategereri echiagonjire ikere chiabandaba
lakini barabo bakanyora chinkongu chintindi gokobwa lakini twanyore ba ukura buya bakana ekibungonkera na abire ngosoma matuka mange na ajira konyenga getengani ya Paulo gyoka kumbe ngo kuna kere bakachosho igongerese ni nje yangonyane that is kibungonkera atokosoma 2 Timothy chapter 4 verse 7 kirigo tanga nimevipiga vita vizuri mwendo nimelinda imani na mwendo nimefanya nini nimemaliza jakonyanga tenge bunge gini ya Paulo kumbe rero nanyo lingirisi ni ekala totenga Joshua like Paul yes fight the good fight actually you can read Joshua 24:29 yeah yani bunge hivi 24 kin fast Timothy kala soma Joshua Jones bibere manya goikerere Timothy yasome Timothy 4:7 moyo inye bungo bya bitano na bibiri Olika gotobega Timoteo ya kabere inye ibungo bitano bibere gusogosoma kuri kurukirire urwa gatano na kabere malika kobeka bya akwana amangana akobwate gotebanga na arwanire segirengia na kuliro rogendo na alendiro kwegena ono genda niria Joshua 24 Joshua emrongo ebere enanye mirongo ebere na kianda maliko abekabya nyuma yayo Joshua musintonuni umusomba bwo monene agakwa gakulire emyaka ligana na 10 igo nk'abantu ababere there is some similarities yes kati ya Joshua na Paul na gukora kwabo buya mbaetere the challenges Joshua twamwegere ko twachagiterese niye baka tware munakale gukora buya gatima na eterete mekoni mingi mechande mingi lakini ngagwetera sokuma yangare gukorera akamokonya uikaga ucha gukora buya musacho nde ngogoro Paul nere ngosoma turu mugano Paul ntumaete Paul twasomire gocha kurwa inge saura ngo muntu mube karabo mirana Yesu na yaraganja guitaba Yesu yasaka muchinji kera muchinji Paulo nera agakora buya no gakare gotanga na ruanire se yerengia na arendiro kwegena igonga nkinata kakobeke point ye yigwe kana so murire no mutegere ninga it doesn't matter me chando kibwetera so bumabwao na kikwangirwa ngana bintu kiubwata so bumabwao bunya saye buri ubwate kera kwa mwire ko botiga kwa muitabire Kristo now you will finish well we go call him your own and you qualify to be called the servant of the Lord the saint you go konyole title you go ikokole bia ikokole bia ono muna bara bolinga mo Kristo na babolinga umulisia na basta muna bolinga ki aba Israeli aba bono Yoshua ngabaleta guca ubasomere speech yawe bagonya guhitabirani ngora mbakulete bya bara gukora buyeke njira bona arali Joshua 24 na kemo ngotoro kire kene mbakulete bya first at one ngi ali goto mwancho muligireri ekubeka byanga ki azama tuka Yoshua aba Israeli bakaba bagokorera omunene naende bagakora boyigo azama tuko abagakabalia batikalete nyuma yugo kwa Yoshua abo bamanyete amangana ya omunene akolete asaba Israeli igo tokonyora abantu abano ekero Yoshua gure bado mbajiri gotiga gukora omunene bakaenda gukora omunene no ekero Yoshua gwete asaba kakabali batikali igabantu abagakura bya maita abantu bandi bayituje kanisa sinjo basta samba ne ronda ndiriti basta samba gerago ja kuruororo ninja natige kwegena abantu muri batenga muri isi tuli na roga tenga kanisa bano nyuru na atigire aba Israeli abagukura bya bagakura no enyuma ya Joshua uli batalete nere gikigitambe ekero nyuma Yoshua agikukwa bado bakagenda gukora omunene ayenga cyugukuru gukura gwawe ubuja gutiganya zaye azingi nyerezi kuzini unzaligo bagorande die lesson yeyoka yuga no kolro monene mpako mweli azingi njunga barabupa kaba bege no liyo kogendera igo bakakora bya ono ikintu kilimwa kuwa nanga ine ono mu Kristo kwa amenyire myake mingi kanizo myake miye na ni kingenjo tali myaka kwa bai kingenjo no wateba no koro bwegeni yes nabereo mwajimuliringa ekero ndurunya gukora gaiga ekero nkagiretenga ngosaka tunayo tutabinga ingi kwa iguro kura selesini mutasina bachito gaiga se studio nabigo eyamase somali yesimi eyamase mutubanga nekero ayugusanga nintu asoko tobirengere kulinde basta numulisia na bongwa nchanga ekero tutagenda galia Hudson eyamase moiga konyo tulisimi gatonyala ko batugusangamo eyamase yemo asik
mutu mukomo sinini kasinini tusangamona ya sesimi tumanyanga inkiaye kwa igeire kurwa seoshwe wakolire buya nura kolibya usinkyura akole yema seya go amangana maya 07415838 0726447367 tuskato chale tusangamona yike na keronga nyetengdo cheka chisimi chiko ne gochakaiga ntaya bugoli mulisia no into aba Kristo ukora kwa itokuya na bitu kubulinga gi indio gocha gukora bwi mwana wo Kristo na aro gojota yabanchingo endika nizango batizungo babuya abana bakoliku na atikire kanisa igero kolera igo achibire inata wachiyo agete sabunga ngende kanisa garia na gende kanisa omwana onali kubuya kiregento ke boronge igo bono igo na kolire na kolire but ogokura korokure ukoronge nkolinga remain connected with God. Amina. Remain connected with God. Ngere karo connected na Nyasaye yori kende ngeyora leberu if you you will just get them the way garando chege gazi na mbaya itu yako yisi mimwanchi muligereri abangi mogota baga elesri aberi omo ngusomoneka tokuje kura no enaye kwa ngone 2074158388 na boyo 0726447367 tukwandire ngotebinga ine ilesiriga ya Joshua inatuanya somire kucha kuruno mulisi abe kabu yampa kwa mwelio na Pastor Walter ine ayenkie kelikuwa igule ayekene kirwa somire onye tula soma kende na yotulie tukurwa MMB yabono keronkura aliri babiri batatu igaba lindo chigaba soire asensemeiga ya umurobelio bono mambia nabo igo andake nayo nye kubwate kerengeli kiago na bugora tukwanira suko tulikira totebingo aye nga yotulie tukurwa na ndenga igwa kulire leseniga ekero tukunya kuigera mulisia ntara buguli chigo cha leseni gocha totebinga yenga kiekale kerona bugo yiriberi sa totebinga ngitochi kuigera gatembe halo gatembe halo sasa ni wa Esabat oh amen yes kianda na 12 wata baroti ya kabiri ibere kianda na 14 nare yungo soma egitabu kya baroti ya kabere ibere kianda na 12 ibere kianda egoteba iga oyo minto muligireria kerosoma ekebungo gya kianda malika kobeka bya ateba amalikote ekero bambukire ngumbu Elijah gatebya Elisha bolya egento ndanyale ko gokolera litangani ntararusigwa asole Elisha agateba na agusabire onge omoika o arakabire kebunga ateba kyo mwaligire 12 yateba iga gogosoma ekebungo kerige ye 12 amalika agoteba iga 12 Elisha akarora ekerelicha akoirwa igoro akalera tato minto ayanigo ole ansaba Israeli mwe chigali na abali ni chibarazi nyuma yayo tarora Elisha naende no nyangake ilio Elisha akarusuwa chianga chiaye agachitandora na ebingese bibere na akolire kwana 90 yo minto matagerali network ngakia network yago yasale kasukango kurua sura katuigwanane akaranga omuligiriro igo matagerali network ya yabere bobe nabante ina asomere bya kini asara ali wanja suka katuigwanane abotwale kumoigwa aya akoranga ntukuigwanana kulindeli bakali kubana nabo tukubuli ende yaye kulinda sobono ntukuigwanana
0741583878 0726447367 mulieli yikuruchisa machirichia abu machoge ali magina ntwali kuiwana na buya emasemo ayenki kirigwa soma kwegera kurase lesson ya Yoshua tuakulirero lesson tuasangire kwa tengima yabereyo mu nsoma nene yaletwa masomanya saiga igomulisia el Joseph Twali no murandia Walter Samba na barandi bande tuabwatanira lesson yeye nkia yako igirgo se nki kirigo sugwa somire kurwa lesson yeye kindi nkire lesson yenge mayago sometie engakie yonsi kwa abaire ne lesson kukwegera nabirabe kanisa ya ukwale kwegera nabirabe naye kwegolete nyomba mwago gasoma nkiekeli andake kwa egera ansechi lesson cheito himulisi ngentongere kwa lokwana biyamono asinginje yayo ekiagera at least bono no koranga ngakiogo chora gokoba let us be servants of the Lord kera tu abira asenjire kabire yo itakuwa sawa no nya ne Elijah na Elisha buna kwa iguyo aika ya asirira njira nilinga akoreta kamubwati asomone asomone so we must finish well by so using komokorera omonene tionto yunki yako tebere getembe halo Getembe fue mwalo bwa kiro bya baba mbiyole muyoro mwana baba mbia mono sana karibu sana mami oino murecho nkwane bya bana oba minto bare mabu mbia mono sana murecho ko chisa mo chenya bya toba kwanire kulinda anche takanya chisa mo chirichie boda mate timedi usono akare usenya bya no kale boda no ngale ma mbia mono karibu yes lesson ya miruto tebe nkinyi bikinga gucyakira buna yacyagite gatacapa kumutinyo nane gutira Lero timaitinga ngakiato bera tugukora lesson nene twakikale mbe mulecho agwa sole no sukaka tokoigwe Hello koranga nawe yakana lero yabaire nibisirani kuli nentuliko monyora bya otebiro byange lesson guchakira mutinyu aliyo onane gutira ya gata mangana ali ngamaya ayo ali gototebi kulende asinchira bene ndochinga lero korra igakale gucha neli rumbeli be yangire ntuliko wana nabya mwanchumulirele koranga netinga asinchira bene kigma ngirana sabarandi katocho kora kulende kugwake simina bonda bugulibere igacho moelio autotebi ngayenki kira wanchira tuwanane tunashukuru Mwenyezi Mungu mwanchumulirele ya masa 0741 5838878 0726447367 nena totebi ngonga ngayoto bwate korwa asichinga kunichiga kero mulishe mukonye gukora asese muliyo go summarize uyitoko buguliyo mubere otatukolera karibu sana la mbiya mono actually gongana lito go chigokole lesson go sena litwa ekolire totaraji go sase lesson yenya yo kwote yenya yo mwako moya eyue go chikonyara ko bayo toro kinga uniting heaven and earth go etrasi Kristo that is our Filipi amona abakorosai na rotra beto kuligeria senga kiyo but most specifically lesson ya kubugatia entangani yego kwotenya yotawanga Paul the prisoner of Jesus Christ persecuted but not forsaken naboko nyara kobago chandwa rakindura nyara kobago karaki gogotiwa so in other words as a lesson muna bono ya to ire through this quarter ya nyara kobago toro kianga Joshua na kianya alta kobago kobeka balia ga alia se Shechem ekaraba beka no toroje Shechem ya bere the place as a covenant nya ekonyara kobago kobekwa na gaiga no toroje no na ba the remains chiko nyara kobaji chigo tugude doritry na ekabadana with that covenant Joshua igakonyara kobaga korangiria bantu nga let us fear and serve the Lord in sincerity and in truth tunyara kobato kumasa simanya sae wetra se obomaene amono no mo actually so that obon sinyara kobaga kobaga na Joshua nyara kobaga koborokia buronge nga ki akonyara kobaga kubugatia komosa simagose ko chora komokorera omonene in that regard so 3 times Joshua niga konyara kobaga kobeka ba Israel banyara kobaga serve the Lord na ande kira konyara kobaga kobeka yega
chinsemeji chonse nabotoro ya Israeli bagoitabera nanga will also serve the Lord. Joshua ni gako nyara kobo gotwara that concerning there is a possibility ya idolatry. Yutu anyara kobo to gotwara amongst asime members. Joshua batebinga now remove this idolatry ekagara idolatry jarwete ko bono kuru chinse cha Egypt asenjire kabireyo. Joshua nyara kobo ko inyora nganga ki Abraham babeta koba bakubuwa weseba yan bako baride bako top body kwa goja asenjire kabi. So unlike Moses, Joshua taiko nyara kabaga konemu is successor ekiagara ni gamanye denga the successor himself gari nyasai we komanye omanyane ekiagara igago present ni nyasai as the king na nageko gara ko nyara kabaga ko batenga chora lero ningo ko nyara kabaga ko chora. So maiso morole unyara kabaga ko beka enyomba ya yenga nga kiwa kunyagi chiko nyara kabaga bago sasima over present before the congregation over the na maene tuetirega twanyarire twogokora yaiga but inje amona mwane ndo mokorero mo no monene na baro baita bainako inakoras. So it's our prayer as we wind up this lesson inga tunyara ko batogo itabera na indu tunyara ko batogo mokorera o monene. Above all tunyara ko batogo tigara tora begenwa korwa omuchaka no goika omoelio egara tu abeirego liorio na botora tuare these titles buna boni Joshua aedwe akarukwa the servant of the Lord. To isu kunyora Joshua igago te budi tangan kabe strong and courageous. So he maintained this to the bitter end egara we kabona akaba the faithful servant of the Lord. Na gaiga egendo ge komata no buegenwa. So let us keep on trusting the Lord ekiagara nero goto burenda na obo buibon once try buate igotora butware ekaroto muligeret na kumwege na omonene monene tigaba sini till that time again when we meet next year. Tigante benga happy new year to you all in advance. Asante Pastor Sambat kurwa engana yae agotobanga Darius nyanga ukurwa chisomo chirije gianchere uyago ntabiga Darius nyanga ukurwa gianchere gali ndani yomurobuli nagokire sana kama kawa watu asini wene lesson ya bine kigma ndika agotobanga locked in kurwa getale county nere center msubo otabirengezi ya berengi ya kigma Peter Aruya kurwa aliangombe nene komo agotebanga byamono sana tuabere tu sini wa amo as elesena imambia bono andake kuligiria ababere ansosabuli mtandao aliase Facebook agotebega iga kurukunga yagotebanga Christmas keanja airata keanje biole Christmas ngwano igantu akotenere mbere mu Nairobi akurwa chisomo chiche Nairobi mthaiga good job my brother Jufro Sarigo ne abalisha tuasini kusana muno basta abono mambia thank you brother Christmas kuru mthaiga Nairobi. Porini biamono sana uyo ndago ta mamake Morina kurwaliyo yuko gali ma Morini bo mukorano ali meyo umuroli goika omweli biamono sana my sister thank you uyo ndago tabanga Edwin omwenga kurwa getale South SDA President watching live api pamoja numwancho Edorini kwamboka basini wa lesson Jacqueline biamono sana uyo ndago tabanga Morgan Mofata Eric Soro Sabaronchema ndugu asante sana thank you kurachi semecho emambia bono akina Jacqueline mangwa kura Saudi Arabia biamono sana thank you very much asinchi yugo sanga nkole nginga Pastor Samba abutokore na sole ekeru gutokolera Pastor Grand Redogoja motegere nara mu chief na gokoranga na banji tego totegera sana uratuligirie igore mbeo kwana ngo comment bune lesson yako iro mwako mugima igore mbeo unotegerete gakiro mundu na kuigweta wakire buyo mugambe bono yes buya mono Iko kwa no Amina. Amina. Asante sana mwapi. Ano mwichivu wa commenting. Iwo tuingo ndege iganera. Gatembe hello. Hello Gatembe.
egero kelilo chiga yondega nderega de tito majenga inkia comment pastor no bugunyo gukwana na intu trakura mono yo mwigi usomabire masensemeli iyo mweli birengera lyo mweteka twaliko yekura abangi babwate amangana mangene network yabire mube kulende ingana yo mweli pastor kura selesen bya mono ereseni ito yabire ngiya se kwatengima na rero twigire reseni yare gototebinga to chore rero yes na tuanyole nga ogochoro kuya nigo goto read go chia sogo kora bia kurende omonene igakare ototebi gitabu gyokuiranirira 30 ibungo 15 ntumengende 19 mona ote ngarora litukulia rero na bekira asa amaseino obogima na yare amaya amakweli na yare amabe omago je 19 te ngari tuko ya rero na rangi irigoro na ense chibe birori asimurenga nche na bekira asa amaseino obogima na amakweli ogo sese nigwa no koragerirwa asa yo choro obogima elinde inwe amone chinderia chaino munyare kogenderera koba moyo erongebere mwancho monene nyasawe ino mumoigwere na mobe abegenwa asari ekero mura akora yo lirolio na mogenderere koba moyo na komenya asense yo omonene alierete chisokuru cheino Ibrahim Isaka na Yakobo elio nganchibe chiabo gonga twabekeirwe ebinto ibere na kare twabekeirwe obogima na yara mabe twabekeirwe oseniwa no koragerirwa kore na marika atebirenga njaba buyonye mwachoro obogima no oseniwa elinda mobe moyo nechindere chino gongo mwancho motegera ne mwancho morigereria twairwe ebinto twono it is you to choose amen ana yengenchenene ni ntutoko choa igaye timetingu mwanchu muligelinga inkigwa choli lakini ne umurandi akolire twairwe bintu bibere ekingencho tochole ayikigwa choli lesere tiabe mu musomo nene katokomerana umwako mu yase lesson yende yutra chaka sekwata egocha mwanchu muligeli go sabakwanenga naye ilisini ebe jumu muso ebenga eru ekwate yingima tebe titichie tibusa kulinde be yo mungusunga na injago konye teke mu chibere oli musimwali usakana itwa nakasije netu kubitanya lekana tukusabo kwabira kulinde enseme ko buatia karatu ya chiru mutu mukomoke yolenga chinsa iseto igoro na mangana maya sigetembe FM kulinde ase television turane ase seseni watagero sasima na bayo ko gendera ko bamo asubo nsubu sabatu mambia bono tubese kusubo ntu chale kerongole njinga omulisia murandire rongo ndoro kule crusade ngayito tebinga suchu ukora tokwa mayigaleni na veira ase district ya Mosando ase Chumengima ase kanise kuru kunyamo Kenya igono narua nacha andero nkoira na gochi jokore crusade rero na munda etego tebanga nyasawe itobe irumuya ase Chumengima utubwatirira twarandiri mangana maya ayakore to gutore ka sabana bae nilitukuria ale ngukora tole ende ndo twale batisenene itukuria lero ngonye kuigwete na no gweto batisu oranga ajerera baka musando